Grupo de Investigación Hinantin. Huk atuqsi utillaña kasqa, chaysi mayu patapi hamp'atuwan tupasqaku. Atuqqa nisqa: Yaw hamp'atu, llallinarukusunchu? Nuqaqa supaytan phawani. Hamp'atuqa kutichisqa: Llallinarukusunyá, nuqaqa phawasaq mayu ukhunta, qantaq phawanki mayup patanta. Atuqqa nisqa: Chayqa qallarisunyá. Phawasqanpi hina, atuqqa waqyaykachakusqa: Hamp'atu, maypiñan kanki? Hamp'atu, maypiñan kanki? Hamp'atu, maypiñan kanki? K'ar, k'ar, k'ar hamp'atuqa nispa nimun aswan karupiña. Chaysi atuqqa aswanta phawarin. Yapamantas atuqqa waqyaykullantaq. Hamp'atuqa k'ar, k'ar nimullantaq hawanmantaña. Atuqqa phawayta munanraq, ichaqa manas atinñachu, ñak'ay ñak'ayllañas phawashasqa, qallunpas sut'u sut'ullaña, ñawinpas pukay pukayllaña. Hinaspas atuqpa sunqun phatarapusqa. Kay willakuyqa yachachiwanchis manan atuq hina kanachu utiy utiy.